Kopi ni asli ni do tong. Na asli ni. Jadi fungsi ni kopi on annon menghilangkan stres, menghilangkan ngantuk, membuka pemikiran. I do tong tujuanna. Ndang adong lapatan ni kopi on na inum ho. Ai kopi aha ma ro? Be? Kopi aha? Kopi asli. Kopi sasetan i ma ra i tor kopi asli. Be! Sakitan langsung on. Sakitan. Be. Niripon do kopi main-mainan on. Ya, amang. Na godang hata. Be, ba sampe marmudar pathu. Dia hubereng. Ba dia hubereng, ba nga malum. Oh, i do. 5 taon na salpu do. 5 taon, 5 taon na salpu warkop dope. Kedan. Sewek ho do. Cengkunekmu. 5 taon na salpu warkop dope ibandingkon ho tu sonari. Sonari kan nga beda. Jadi anak muda nuaeng antong. Anak muda nuaeng. Kebutuhan i, kebutuhan wajib nama tong i. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Hus Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan Na Tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Ayo. Mana? Nongkrong lah. Mana lagi? Ngopi. Gaya-gayaan ngopi. Bet, bet. Ayolah. Kau bergak stres sekali kau di sini. Nanti kan di sana kita sama orang si, tapi nyusul orang itu. Orang kawan itu nanti. Biar gak stres sekali kau. Karena kan kopi ini perlunya untuk kesehatan kita. Gantilah bajumu. Molo naeng laho ho, sarak mula. Kesehatan ngopi i do tong tomono muda ba. Ba au nga ngopi au, nga ngopi au. Ndang kopi songon. Nga ngopi au. Ndang kopi songon i, berganti ma ho. Oh, malah laho. Ndang, on tong kopi na mantap i do. Udah daripada sesok ngopi ho. Malas do au mangopi dohot ho. Di malas i. Dohot hamu. Be. Ndang sitoho hamu mangopi. Supabuat ho da. Ngopi. Boto ho do. Huboto ma jo mangopi ho. Alana ho mangopi. Be. Huboto do ho mangopi. Alai mangopi ho holan biasa do. Beda do kopi ni. Jadi molo i sana do hita mangopi. Kopi ni asli ni do tong. Na asli ni. Jadi fungsi ni kopi on annon menghilangkan stres, menghilangkan ngantuk, membuka pemikiran. I do tong tujuanna. Pantang so aha. Palingan ho di kopi annon ho caper. Mangida anak boru. Update status. Numpang wifi. Aha pe? Ndang. Bese ndang. Ndang adong pemikiranmu di. Pemikiranmu. Ai kan. Masa huida-huida i, songon i do anak muda zaman saonnari on. Molo mangopi songon i. Top. Dibaen ma annon songon on non. Galasna non. Baru update status. Ndang. Ndang, nggak suka. Alai sebelum update status, olo do inna non. Bang. Kenapa, Bang? Password wifi-nya apa, Bang? Na dauan, na dauan numpang wifi ingkon nongkrong. Amang. Makana hudokkon, ndang levelhu. Ho ma, ho ma, ho ma. Buruk ia pemikiranmu. De buruk ia pemikiranmu. Au mangajak ho ngopi terbuka do. Ah, terbuka, terbuka. Molo naeng dibuka ho utuk-utukmi operasi. Ndang adong lapatan ni kopimu on na inum ho. Ai kopi aha ma ro? Be? Kopi aha? Kopi asli. Kopi sasetan i ma ra i tor kopi asli. Be! Sakitan langsung on. Sakitan. Be. Niripon do kopi main-mainan on. Ya, amang. Aha dapotmu songon on na mangopi ho i kos. Be? Dagu, ya, amang. Mahua roha. Oh, supaboto ho da. Jadi, hea diboto ho adong film filosofi kopi. Jadi ndang asal dibaen i. Jadi tujuanna tong kan dibaen ma annon tempat-tempat memang na estetik. Estetik, estetik. Baru disi ma annon tingki minum kopi hita. Holan nga tainum. Mantap ma tong. Mantap. Alani. Alani on di aha do tong on. Jadi biji ni kopi on tong molo di tempat pangopian da. Paso ma hata hami. Bege. Dipilih do on. Dipilih dengan biji kopi terbaik dan digiling menggunakan ukuran yang pas. Unang pola dohononmu songon i. Dan disiram dengan air yang pas. Urip pun nangkining didok ho dengan biji pilihan disiram dengan air keras. Urip songon i. Mate di. Ima, mangkana. Mate di. Mangkana paso ma hata hami. Mate di. Nang pola aha? Ima, maksudhu isi. Holan nga dapot. Anjo nama ro kopi songon on. Ibaen ho kopi isiram. Ba dia ma dapot aha ni estetika ni, estetika. Estetika. Keunikan. Keunikan. Hea do ibaen ho. Digiling kan, digiling. Nga pas ukuranna kan. Jadi itimbang do tong on, itimbang. Baru dibaen ma aek i dengan ukuran panas sekian derajat. Ima annon disiram. Set. Jadi sari ni kopi terbuka kan. Ke ima tong. Nga hudok tu. Rata ma annon i. Nga hudok tu ho. Lak songon dia pe taho ipatangkas ho kopi na disan i, heho, heho, heho. Laho ma ho sahalakmu. Au dokkon. Ndang levelhu mangopi rap dohot hamu. Ai dakdanak do hamu sebenarna. Holan gaya-gayaan do hamu mangopi. Nongkrong, no, nongkrong. Di mana nongkrong? Nian. Di coffee shopan. Mangkatai jolma. Heh, uang kos mana? Udah dikasih, Pak, sama ibu kos. Lah, kenapa kasih ke bini gua? Besok gua mau mancing. Gimana sih lu? Eh, lain kali jangan kasih bini gua ya. Waduh, kacau. Pada PA kalian lu. Orang tua, orang tua. Na sero do. Baru. Ho pe tong na oto aku. Na oto aku. Beru dilokku tu inantana. Beh. Ba na bulan na salpu nga idokkon tu ibana lean. Asa iboto ho amanta i, sahali 3 bulan do i mulak. Ai kan na pingga minggu na lewat idokkon do. Sama aku aja kasih ninna, lobi marua do tong ilak. Olo na so tarida do imana. Ai molo tarida imana, tu imana do lean. O kan na so tarida do imana. Antar songon i ma, na butuh ngopi mi. Eh, butuh ngopi. Ingkon butuh, tabuan mi. Mangkana unang tungkikon ho. Nga idokkon imana naeng mancing, naeng ngopi. Naeng mancing imana mansogot. Sogot. Be jadi? Sonari. Nani ma, nani ma, nani ma. Ndang. Mangopi ma ho bisa. Bisa digugai jolma. Gora ma. Dongan ni bapakmi. Ah! Dongan ni bapakmi, bapak kosmi. Di ma dongan ni bapakku i. Ah. Toe ma. Hudok tu ho da. Paboa tu ho. Molo sonari do. Nga beda cara tongkrongan kopi on. Dih. Molo nantoari sai boto ho. Dengan adanya gelas kopi, kita bisa berbicara, bermusyawarah. Salah satu contoh, kita bisa berbicara tentang bisnis. Maksudmu? Jadi maksudmu na nongkrong on ndang boi berbicara tentang bisnis? Bisnis aha na ihatai hamu? Bertukar pikiran. I do filosofi kopi sinantoari. Molo sonari, yakin ma, yakin au disi, ho, molo laho annon, sahat. Macam mana, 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 mana. Oke? Pesan kopi. Nga ro kopina i, potret. Tang. Selanjutnya, minta password wifi. Oke. Sudah update status? Mangkatai jolma. Amang. Konyol, konyol hian pikiran. Hamu do na konyol pikiranmu. Memang songon i do sonari. Ndang ke dope ho kan tu tempat kopi na adong kerikil-kerikil ni. Eh, kerikil-kerikil ni. Na adong duri-durina pe nga udalana sian boto ho. Na godang hata. Be, ba sampe marmudar pathu. Dia hubereng. Ba dia hubereng, ba nga malum. Oh, i do. 5 taon na salpu do. 5 taon, 5 taon na salpu warkop dope. Eh, kedan. Sewek ho do. Cengkunekmu. 5 taon na salpu warkop dope ibandingkon ho tu sonari, sonari kan nga beda. Jadi anak muda nuaeng antong. Anak muda nuaeng. Kebutuhan i, kebutuhan wajib nama antong i. Olo. Saking bedana, pangkataionna pe nga beda. Kan i do nangkin hudokkon. Eh, bumbu-bumbu di. Eh, bumbu-bumbu inna ma anggo holan mangkatai jolma do. Ah, hamu ma tusi bah. Anggo holan mardosa i. Asa ganjang tongkrongan on. Bumbu di, hera na sia ho pahata-hatahon jolma. Di. Imana do na lomo rohana pangkataion jolma gabe iba dohot. Ima do na bumbu tongkrongan. Bumbu tongkrongan. Bunga-bunga. Molo naeng marbumbu-bumbu hamu mangan ompa hamu. Songon bunga-bunga i malos do i. Lagu do i. Lagu do i. Eh, maksudhu. Beta lagu do i. Ganti. Ganti, Bu. Minta tolong jau so. Songon on ni. Eh. Nih. Pake ini, pake itu. Ah! Molo hami na jolo, ndang adong songon on. Kaki ayam pe jadi, yang penting kita berbicara. Bertukar pikiran. Etika berpakaian. Etika berpakaian. Etika berpakaian. Ndang mungkin dapot salang-salang laho hita tusi. Na mandok salang-salang ise? Ndang adong dokkon nangkaning. Dih. Ih, na manuru ho salang-salang ise? Oh, daong. Coba ma jo salang-salang ho san. Pas tapi jolma ho. Eh. Halo. Oh, udah di sana. Iya, iya. Oke, oke. Oke, tunggu di sana aja ya. Iya, iya. Ih, hape maksudhu nangkin naeng mangajak ho. Supaya ari do ho. Sekalian adong huboan nangkin dua cewek di sana. Ba molo songon i lama jo au. Ges. Dibayari dohot adong anak boruna. Eh, gas do on. Eh, gas ma da. Kesempatan tidak datang untuk kedua kalinya. Gas.